marin, dans l'arche de Noé, paradis utérin, d'une matrice ballonnée, à l'abri du mal et du malin. Nourri, logé, coq en pâte, tu voguais sans vigie ni pilote sur la mer toujours coite d'une matière amniote, suçant de ta bouche béate le bout de ta menotte. Comblé, tu cabotais en des eaux nourricières que jamais ne cahotait l'aujourd'hui, le demain ni l'hier. Qui donc pour venir asticoter cette belle extase paludière? Mais ces convulsions venues des tréfonds, mais ces coups de boutoir de requin marteau, mais du tsunami la lame de fond qui t'emporte, avore ton courteau, puis te coince dans un tunnel de grand fond, toute branchie dehors, éperdue et pâteau. Horreur, le barrage cède, à la rescousse, à tout sauveur tu donnerais quitus. Ça pousse, ça tire, ça pousse. Et toi, que fais-tu, pauvre fétu de fœtus? Tu ouvres grand pour exprimer ta frousse, ta gueule d'alevain dont il ne sort que motus. Las qu'on te pousse à hu, qu'on te tire à dia ou qu'on violemment t'aspire, te voilà éjecté, tout fripé, tout nu. Pas le choix, il faut que tu respires. T'es raffolé dans le grand alambic de l'inconnu, distillateur du meilleur et plus souvent du pire. C'est ce qu'on appelle naître, être expulsé d'un univers parfait et relégué dans un monde contrefait qu'on n'a pas demandé à connaître, où l'on n'aura de cesse que de retrouver lors de rares moments de bonheur des bribes du lieu de délices dérobé, arrachées à la géhenne du malheur. Mais pour toi dont les globes du désir, vidés d'un coup de leur nectar lacté, emplis d'une eau acide à loisir, où trônait en noire majesté l'effroyable intrus, le crabe vampire qui de ses pinces maléfiques te dévastait. Mais pour toi l'artiste, le créateur, qui ne croyait plus en rien, et même pire, plus en toi-même. Pour toi qui à coups de sécateur lacérait l'espoir, déchiquetait le rire, de la noirceur était devenu l'adorateur, qui ne soupirait plus qu'après, le dernier soupir. Mais pour toi dont la bataille sans faille pour la justice et la liberté t'avait valu de la part de la canaille autocrate une injuste captivité, toi qui depuis des lustres croupissais sur la paille d'un cachot dégoûtant de délétère humidité, quand l'oncologue au pince d'or a gagné la partie, que le maudit crabe, sûr de faire Tintin, a fait reculade, quand grâce au thérapeute a retenti la dernière note du glockenspiel de ton esprit malade, quand enfin le tyran a été pris à partie par le peuple en colère et réduit en marmelade, alors, le monde aux teintes déteintes, que tu croyais à jamais éteinte, soudain se rallume, brasille, rutile, flamboie, et bien plus vivement qu'autrefois. L'air vicié qui de ses fétides relents te poissait les narines, harcelant, reflue, vaincu par la capiteuse armada du lilas, de la rose et du réséda. La gueusie, cette gueuse, qui avait osé t'émousser les papilles, n'a pu, tu le sens, les nécroser. D'où le miel, l'amertume n'est plus qu'une option, le piment une divine excitation. Fini dans ton crâne ces crissements de crécelle odieux. À présent,
la harpe de Boieldieu, de l'engoulevent le chant mélodieux et la voix de l'aimé qui se mêlent aux dieux, dont la peau, tu t'en étais détourné, n'est plus rêche comme tu le croyais, elle glisse lisse, ô délice réincarnée, sous ton aérienne caresse étonnée. C'est ce qui s'appelle renaître, être expulsé d'un enfer parfait pour advenir vierge à un monde refait. Renaître est bien plus doux que naître.